Hai no hai lam sugun norong ani ketal video omong ka Karnataka ni news norong nubi mankana Mayung by Mayung Bwlai mani hingate a Bwlai man jorawo tolawo klaisen ka kaisa brei klaisen man jorawo bini besai betongo bini besar betongo logan haipana borake banchi ui thangka nadi borot besai besana bamuni bini bihino nahana nai tongo haipana nahani mali yaune trai ka Mayung by Mayung Bwlai man tolawo asik healing maro klaiteng brote banchi siniba Mayung ya karli ya a temasa Mayung no markeno bo bintu buah kolok markeno be jongo hingke a Mayung buah koloni bini bagra botongo figung sakau kazak di bin la thotodan kaplama tongo Mayung bagra to yadiba yabo markeno yorka kapalo to phase khanali ya bini kok e kosto mosto ke Mayung buah kari banchi uni kharka omteke yogka haipano se phiogli ari figin tong ui kone ji bisgri figin tong mane ke bobbo thari paisne haisi bini o Mayung ni bukhani chongman modeke topon bo yoka haipano a Mayung buah kari thei thangjak tabuk belanyo post ongkhana a Mayung bagra noro mai ke tebo video naina muchukan ke channel no subscribe khleti te share bu khai